Gimana? Kora-kora. Kenapa lo batuk? Ini sejarah batuk lo ya, awalnya ya. Sebelumnya nggak pernah batuk? Dong, 2020 Desember akhir. Oke. Itu ingat banget. Desember akhir. Nah, kora-kora, kelar dah tuh. Naik kora-kora, kelar. Naik kursi tidur. Naik kora-kora. Kelar dah tuh. Akhirnya. Ini di mana duduk, yang di belakang banget apa di tengah atau paling belakang. Oh, itu paling serem kan? Yang pas banget ada pose yang begini kan. Yang cewek itu ya? Iya. Iya. Nah kan udah kelar tuh. Pas kelar, rame-rame deh tuh. Aduh, lapar yuk. Iya yuk, kita makan yuk. Ya udah, cari dah makanan, ketemu di situ. Itu kora-koranya tadi nggak ada kenapa-napa itu. Nggak ada cerita kora-kora kenapa? nggak ada batuk. Gua kira kenapa pas turun. Awal-awalnya emang di situ, nandain aja kalau tempatnya itu di sekitar-sekitar situ kejadiannya. Enggak, gua kira gara-gara kora-kora kena angin ya. Kejadiannya. Oh, gitu. Enggak, udah selesai Pas kora-kora. turun dari kora-kora nggak batuk? Nggak kenapa-napa.